Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Timing da·alde na·simangna anga ia Scooty Aprilia aro ian FZ version 2 iade, double disc donggipa. Timingde iade Pulsar, na·song nikna gita man·enga 150 mo. Timing jerangan na·simang nangengachim, na·simang iarangni damrangko, iarangni bilsirangko gimikko na·simangna skanggipa anga aganatgen. Timingde ian Aprilia SR 150. Timingde iade 2019-ni mingsaba fail dongja ripengrang. Mikkang bilsiona kingking iade insurance pollution gimikan up to date mo. Timingde ia chakkachichi donggipa ian FZ 2019 bilsini, ki·sang mikkang double disc donggipa mo. Timingde iaba mingsan fail dongja. Timing jerangan na·simang ra·na gita sikenga. Timing iara Pulsar 150 mo. Timing iade 2014-ni. Timing iade insurance fail ong·a. Timing insurance-kode anga na·songna jean ra·anggen una ra·angani chalon update ka·e on·atgen. Timingde joljol na·simangna damrangko anga aganatna gita nangnikenga. Timingde ia na·simangna skanggipa anga aganatgen. Iarangde gimikan battery-rang down ong·na kenimingna running alamala sala mo. Timingde a·mang nangenga. Tyre-rango na·song ia marker-rango nikna gita man·enga. Iarangde gimikan da·o achini somai alamala ong·katangon uan a·mang nangaijok mo ripengrang. Timingde na·simang iarangko nikna gita man·enga. Timing badiako na·song nangnika, na·songsa bangchakaigen mo. Timingde ia Pulsar-ni damde ian 2014 bilsini, iani damde 48, timingde iani dam 48 baibai ong·jawa. Alamalade komigen, timingde transfer ka·nade extra tangkako gamna gita nanggen, timingde 48-niko, 48,000 baibaide na·simangna paljaenga, timingde alamalade komiatgen, screen-o phone number on·gipaona na·simang golpoatna gita man·gen, baita on·ode, baita miligen mo, timingde iani damde 48 aganataha, Pulsar-nide, timingde alamala komigen. Timingde iara Aprilia SR 150, timing iade 2019 bilsini, mingsaba fail dongja. Timingde jerangan na·simang ra·na gita sikenga, ianade NOC-ba man·gen. Na·simang NOC-ko nanggenchim ong·ode, na·simang NOC-koba bikote ra·na gita man·gen. Salsanon anga bikote on·ataigen. Timingde na·simang ia Aprilia scooty-nikode NOC-koba bikote na·song ra·angna gita man·gen. Indiba NOC-ni tangkakode na·song an·tangtang bikotani gita tangkako na·song bikote NOC-ko ra·angna gita man·gen mo ripengrang. Timingde NOC nangjagenchim ong·ode, na·song transfer ka·na nanggenchim ong·ode, na·song transfer-ni tangkako extra nanggen. Timingde iani damkode uan 66,000-kon on·ataigenok mo ripengrang. Timingde 66,000-kon on·ataigen. Timing je na·simang ra·na gita sikenga, screen-o phone number on·gipaona na·simang call ka·bo. Timingde haida alamalade komiatna man·aba donga, ude angosa pangchakaigen. Timingde iachi jakasichi na·simang nikna gita man·enga iade ki·sang mikkang disc donggipa mo, double disc donga, iade 2019 bilsini. Jerangan na·simang ra·na gita sikenga, iani damkode 64 dakengane, 64-niko alamalade komiatgen. Timing jerangan na·simang ra·na sikenga, badiako na·song ra·na sikenga, ude na·songsa pangchakaigen. Timing location-ko agangenchim ong·ode iade biapde, chingade Assam Dudnai sepangni ong·a, timingde Dudnaio iarangko ra·angeming on·na gita man·gen, nina gita na·song je somoio ra·na gita sikenga, advance ong·e call ka·emingna na·song re·bana gita man·gen mo ripengrang. Timingde iarangko gimikko na·simangna tale roke aganatjok, timingde iarangni insurance pollution-ba mingsaba fail dongja ia FZ-niba, timing na·song badiako nangasa ong·aigenok, timingde iarangde a·mang nange dongtokenga gimikan, timingde salgija dongenchim ong·ode, battery-rang down ong·ani gimin anga alamalade saljipjipa mo songo noko. Timingde na·song bako ra·na sika ude na·songosa. Timing joljol da·ode na·simangna iako alamala wilwilerang mesokatna dong, na·song niangaibojok. Indakeming ripengrang da·ode na·simangna anga iake sepangona re·angemingna mesokatna dong. Timingde iani tyre-rangba gimikan namenga, condition-de gimikan namtokenga. Na·song badiako ra·na sika, na·songni sikasa. Timingde ia FZ-ba uan double disc donggipa 2019 bilsinisa. Namen namenga, na·song nikna gita man·enga. Timingde scratch-rangba na·song nikna gita man·jawa. Timingde gimikan namenga. Meter titer gimikan namenga mo ripengrang. Timingde na·song ia nikna gita man·enga meter titerrangkoba. Timingde gimikan meter titer namenga. Timingde jean na·song ra·na sikenga ude na·songsa pangchakaigen. Timing bako ra·na sika, na·songni sika. Timingde ki·sangchini tyre-rangba namenga. Timing iarangde gimikan alamala songo noko sale roani gimin ia a·mangrang nangenga markatrango. Timingde mamungba be·a te·a dongjane. Timing na·song nikna gita man·enga iake. Timingde ian Aprilia ong·a. Apriliako na·song nanggenchim ong·ode Apriliakoba man·gen. Timingde Apriliani meter titer gimikan, Aprilianiba tip top namenga. Iake na·song nikna gita man·enga mo. Timingde ripengrang na·song badiako ra·na sika, Aprilia SR 150-ko nangama, ia Pulsar 150-ko nangama, ude na·songsa pangchakaigen. Dake mingde iade Pulsar 150, iani damde 48,000 aganenga. Uniko alamalade komiatgen, dake mingde insurance-koba angan na·songna update ka·e on·atgen. Dake mingde iani meter teter gimikan ching·engamo. Dake mingde na·song bako nangnika ude na·songsa pangchakaigen. Dake mingde ia Pulsar-ni colour-rangba original colour-rang gimikan na·song ia segiparangkoba nikna gita man·engamo. Dake mingde gimikan na·songni sikasajok bako nanga. Dake mingde iaba silver engine. Dake mingde bako na·song ra·na sikasa ude na·songsa pangchakaigen. Dake mingde na·songni kusisajok. Dake mingde ian Pulsar 150, iara scooty Aprilia-ra SR 150. Dake mingde iani damde 66,000 dakenga. Dake mingde iani damkoba komiataigen. Insurance mingsaba fail dongja, pollution-ba fail dongja. Mikkang biskol grikbongona donga, iaba uan mingsaba fail dongja. Ude na·songsa pangchakaigen. Dake mingde bako nangnika, ude na·songsa pangchakaigen nokmo ripengrang. Dake mingde na·song nangnikenchim ong·ode bako ra·na sika, ude na·songsa pangchakaigen. Ianrangni seat-rangba gimikan mamingba matchikta chikitrang dongja. Dake mingde iani gital iaba seat, dake mingde iade Pulsar-nide menggo ku·akjok iake. Alamala menggo ku·aka 10,000-ni matokengane. Dake mingde na·song bako ra·na sika na·songsa pangchakaigenok. De na·songni sikasajokmo. Dake mingde da·alni video-de ian, na·song bako nangnika na·songni sikasa ong·aigenok. Dake mingde ra·nakenggipade screen-o phone number-ko on·kame dongipaona na·simang golpoeming, re·baemingna ra·na gita man·gen. Dake mingde transfer ka·nade na·simangni Aadhaar card, dake mingde election ID-rangko xerox ka·emingna donangna gita nanggen. Dake mingde transfer-nide extra, ude bata transfer-nide ra·a, ude ang baksa golpoemingna na·song miliateming ra·na gita man·gen mo ripengrang. Dake da·alni video-de ian, sakantikon video-ko nianina mitela. Chu·gimikko na·simangna aganatjok, da·ode na·songni kusisajokmo. Bako ra·na sika gimikan namenga. Scooty, bike gimikan namenga, na·songni sikasajok.